Hijidago. Iyo natali nalimbone, ene bulemela wa masi. Natali nalimbone, ne bulemela nayanja. Inatali nalimbone, ene bulemela wa masi. Natali nalimbone, ene bulemela nayanja. Ong'wigwa ng'wenekele magulya, ung'wana Samo, ali na lyimbo lya ng'wa Buluba. Ufumu. Mbasha Studio. Iyo Buluba ng'wana masobisho yo munasima. Alitali watizi na mongojejo Buluba. Akijiji ja Mbalamagi ya Sima ng'wizukulu si ya ntemyagaya. Buluba ng'wana masobisho yoyo munasima. Alitali watizi na mongojejo Buluba. Akijiji ja Mbalamagi ya Sima ng'wizukulu si ya ntemyagaya. Iyo gobyalwa sho Buluba gahangile kwenga munda yagafilwa kusoma Buluba ga shule ya msingi yagaga Mbalama gagafuguze masomo. Agamalu kusoma mpaka saba ng'wana masobi jandya kwiza na njilo. Iyo gobyalwa sho Buluba gahangile kwenga mugunda yagafilwa kusoma Buluba ga shule ya msingi yagaga Mbalama gagafunzwe masomo. Agamalu kusoma mpaka saba ng'wana masobi jandya kwiza na njilo. Umo bulotela mpaka bakubona bantu. Alipo maligize shule ng'ano Buluba. Nzeye masobi kamununulia boda boda ya pikipiki ya kupe. Umo bulotela mpaka bakubona bantu. Alipo kamaligize shule ng'ano Buluba. Nzeye masobi kamununulia boda boda ya pikipiki ya kupe. Iyo yakapeja muda kutakulile yako yakubona shiyi mizimu yakwe yu. Anga kulakula yekabiti. Wamwite muganga wa gakienyeji. Agaba yake mutogo kwa Muhamedi muna Kigoma yali hangu lya. Iyo yakapeja muda kutakulile yako yakubona shiyi mizimu yakwe yu. Anga kulakula yekabiti. Wamwite muganga wa gakienyeji. Payapaya yake mutogo kwa Muhamedi muna Kigoma yali hangu lya. Iyo gagogogo shiko mzee uyomba. Kazi ya pokota pokota yaganemelaga. Ilitagilwa naje nawe mu Kigoma ya mbeta naje nagantonge bufumu. Aho gogo shiko mzee uyomba. Kazi ya pokota pokota yaganemelaga. Ilitagilwa naje nawe mu Kigoma ya mbeta naje nagantonge bufumu. Iyo ntaga shugoma wasiliano agajusomela bufumu gogo ng'andu. Buluba gakamala gomya kitatu kwaga baba yake shikigoma. Agahaya natemya lushilo lukatawale pyese lukababojebi. Iyo ntaga shugoma wasiliano agajusomela bufumu gogo ng'andu. Buluba gakamala gomya kitatu kwaga baba yake shikigoma. Agahaya natemya lushilo lukatawale pyese lukababojebi. Ukagagange bafumu na kupija basatu. Ukatibu wa kugonjwa shipye na majini. Bose pye Satana ya makabila wote ukawatibu olangila kwa. Ukagagange bafumu na kupija basatu. Ukatibu wa kugonjwa shipye na majini. Bose pye Satana ya makabila wote ukawatibu olangila. Iyo alipofika kwa muzazi wake, watu walijazana shiyo mano lagulaga gope. Lagwa mabuli shipye na mang'ombe ng'wana masobi. Uzi wakaanza kupata mikosi wakaanza kufa bakandya kulolalola. Alipofika kwa muzazi wake, watu walijazana shiyo mano lagulaga gope. Lagwa mabuli pye na mang'ombe ng'wana masobi. Uzi wakaanza kupata mikosi wakaanza kufa bakandya kulolalola. Iyo walienda kwa mzee Shuntuja. Aliambiwa zina kufa kwa sababu kuchoma na mizimu alitema mate kwenye mikono yakwe ontambulilaga. Waliyegenda kwa mzee Shuntuja. Ubuja jiutala ibona yeye, ukuluyaluyaga moyo, utatajilika kweli. Kana mpaka saizi yamejenga numba jawiza jiliho ja malole. Akawilwa Sama kuje ya kijiji ja Sumbu kuje jiutala ibona yeye, ukuluyaluyaga moyo, utatajilika kweli. Kana mpaka saizi yamejenga numba jawiza jiliho ja malole. Iyo jilike jile yasolwa shi ya Sama. Ng'ombe yali najo nyingi gaina ya Bugesela. Ama yeye nayo ya kilimo yapo mengi sana buluhiyo wiliga. Iyo jinge jile yasolwa shi ya Sama. Ng'ombe yali najo nyingi gaina ya Bugesela. Na maeneo ya kilimo yapo mengi sana buluhiyo wiliga. Anafanya kazi ya uganga na kulima familia ya ng'wa mzee Buluba pamoja na mke wake Sundi, ng'wana Timoteo na Mgisha. Iwapo na watoto wabo nabo na babite na bene nabo pye bigwe. Anafanya kazi ya uganga na kulima familia ya ng'wa mzee Buluba pamoja na mke wake Sundi, ng'wana Timoteo na Mgisha. Iwapo na watoto wabo nabo na babite na bene nabo pye bigwe. Ukamwina nuwa ja Veronica ya bana. Ubaraka nukuwile bana ba ng'wa Buluba. Ng'wana Mazobi ng'wizukulu si ya ntemi ng'wana Juke na bagishe muli. Ukamwina nuwa ja Veronica ya bana. Ubaraka nukuwile bana ba ng'wa Buluba. Ng'wana Mazobi ng'wizukulu si ya ntemi ng'wana Juke na bagishe muli. Iyo na wazazi wake baba na mama Umazobi gizi ya ntemi na ng'wana Matigizu bagi. Kisha kagambala mano nkwiye shuyu Timoteo. Ung'wana Zenga Zenga na mama mkwe ng'wana Mazuli yunene na bahama. Na wazazi wake baba na mama Umazobi si ya ntemi na ng'wana Matigizu bagi. Kisha kagambala mano nkwiye shu Timoteo. Ung'wana Zenga Zenga na mama mkwe ng'wana Mazuli yunene na bahama. Kabalinga bujingwe sheye yihumba. Na watuguzaga kiyaligo yiyenoka. Kyanugu chale zile yibuvumulya. Zunya baliyudagula banhu magana. Kabaliye bujingwe sheye yihumba. Na watuguzaga kiyaligo yiyenoka. Kyanugu changale zile yibuvumulya. Zunya baliyudagula banhu magana. Iyo Samweli na Bushitula na bamono baliyopeshe yimbala magomu kishubulu banada. Bazage miso jinule bega pye na ba Eliza. Bayagile dibye shibalomboye omugisha ga bujima na buga. Iyo Samweli na Bushitula na bamono baliyopeshe yimbala magomu kishubulu banada. Bazage miso jinule bega pye na ba Eliza. Bayagile dibye shibalomboye omugisha ga bujima na buganga. Ng'wenekele magulya, lyenili lyimbo lya ng'wa Buluba, ng'wana Masobi, aliho aha sima ya Mbalama, ali fumu agulagulaga banhu. Okoyakoya nu namhala ng'wenuyo. Iyo natali nalimbuna, bulemele bo mu masi. Natali nalimbuna, ne bulemela nayo yanja. Inatali nalimbuna, ene bulemela bo mu masi. Natali nalimbuna, ene bulemela nayo yanja. Uko nalyo, babini bane, yemagi sawa. Nene nayomba mapya mapya buli ng'waka. Ilale mapya mapya. Anamkumbuka dada yake alitanwa Esther, huyo ameshatangulia mbele za haki. Hao ndo watoto wa mzee Masobi Siantemi. Obageshaga na bakwilima, shemeji zake na Buluba. Aliho Peter Ngaka kutoka Kabale, Buhungukila. Aliho Notisha Kahindi, Wengi Ihumba. Shemeji zake na Buluba, aliho Nzungu Timoteo, aligesha Ihumba, Senga Senga. Nubujiko, nu Eliza, Skola. Benaba bang'wana Timoteo, bali Ihumba. Belita Timoteo, nu Nyanzala Timoteo, watoto zake wa dawa aliyowapisha. Bafumu, aliho Masanja Buluba, aliho ha Sota, Sanyiwa Buluba, ali ha Buhunda, karibu nishokela, Mayala Buluba, Hungumalwa, Ng'wasolo, Veronica Buluba, Andigana, aliho Nusolile Buluba, Itogwa Ngolo, Masumvwe, Simoni Buluba, Kasololo. Watoto zake wa dawa, bafumu wanaosomea ambao bado wapo nyumbani kwake. Aliho Sobe Buluba, Margaret nu Jeremia nu Hermani. Sungula aliho nu Tindo. Hao ndio wanaosomea dawa. Obageshaga na bananzengo kitongoji cha Kashishi. Aliho Morris Lubeyo. Huyu ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Kashishi. Soka Mataba, aliho nu Janga Ntambuja. Shija Mataba, aliho nu Safi Lukenza, nu Mbeshi Shilangalila. Benadi Safari, nu John Maguta. Mulenge manager, nu Sila, Samuel Ngosa, nu Maritini Morris, Lucas Lonyileja, nu Willy Menas, aliho nu Ndaso, wajukuu wa dawa, Budeba Buluba, nu Zuhura, Chima Masabi, nu Ndebile Masabi. Aliho na bagikulu ba nzengo, aliho Shija Nghwaya, nu Shija Lupama, Ng'washi Nzumbe, nu Edina William, aliho nu Shija Abeli, Sundi, Ng'wa Simoni. Kamuli Malendeja, aliho nu Njile Jackson, Rebecca Lubeu, nu Ng'wana Shituha, nu Ng'wana Nzobe. Anamsalimia na mjomba wake alitanwa Fabiani Shitapalwa, nu Nkondo Matigizu. Bobagishaga pye aba nabo. Nali Mbasha Studio. Baba Lao. Ya ng'wa Tofa tuhelenele. Lelo tulaga kenge tuhange. U Tofa nyasomi hange. Nali nubenja ugu sauti. Mbasha Studio.